Аус зыдулаз аиуристтә ихаҭалатәи ахаҿқәеи иакәу релектронтә шәҟәынҵақәа иаԥырҵоит еиҳа иманшәалоу алшарақәа. Убас иакәу ашәҟәынҵа аларҵәара аиур уи иалнаршалоит хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа ашәҟәынҵа рҽанырхырц азы аминистррахь имааӡакәа рус ҟарҵаларц. Аиустициа аминистрра асаит аҿы изыхәҭоу аформа ахарҭәааны, уа иҟоу адыррақәа рышьаҭала адокумент роуа иҟалоит. Уи аҽҭыгара апроцесс еиҳа иармариоит. Наплакаҩык дҭалоит аиустициа аминистрра аофициалтә саит, уаҟа иаиртәоит аграфа, иаҭаху аинформациа уа ианҵаны иаҳзааишьҭуеит ацифратә арзаҳал. Аминистрра аҿы ианаҳзааилак, ҳусуцәа ирбоит, адокумент аиҿкаара иалагоит. Анаҩс, аминистр мамзар ихаҭыԥуаҩ рнапаҵаҩра мҩаԥгахоит QR код ала. Насгьы аҳәынҭқарратә ҳаза ашәара азы асаит аҿы иҟалоит араздел аинтернет-эквайринг захьӡу, аҳәынҭқаррала банктә карта апра ала аҳаза ашәара, мамзар Урыстәыла абанктә карта ала ашәара, мамзар зынӡаск акарта имамзар, Аҟәа дмаарц азыҳәан, дахьыҟоу араион аҿы абанк ахь днеиуеит, уа аҳаза ишәоит, нас ателефон ала аквитанциа асахьа ҭыхны иадиҵоит. Ас еиԥш иҟоу аелектронтә шәҟәынҵақәа ирыбзоураны анаплакыҩцәа дистанциала адокументқәа роуа иҟалоит. Уи уажәы иҟоу аҭагылазаашьа еиҳа иманшәалахоит. Избан акәзар, ҳазҭагылоу аамҭазы дара еиҳа ируадаҩу аформала ироуеит алагала ҿыц иаҿурԥшуазар. Аиустициа аминистр ахь иаҳзааиуеит ахаҭалатәи анаплакыҩцәа аҳәынҭқарратә реестр аҟынтәи адырратә документ роураз. Иаҳҳәап, атәылауаҩ наплакаҩы Гагра араион аҟны инхоу, уаҟа аус зуоу, уи адокумент иҭаххеит. Уи ираион далҵны, Аԥсны зегь далсны, Аҟәа ақалақь аҿы дааироуп, аиустициа аминистрра аорган ахь днеины иҩыроуп арзаҳал. Анаҩс аиустициа аминистр мамзар ихаҭыԥуаҩ ареестр аҟынтәи адокумент рнапаҵаҩны ауаҩы ирҭоит. Еилкаауп азакәан аҟны иарбоу 10 мш ари аҩыза адокумент аиурыз, аха ҳара ҳорган аусзуҩцәа изларылшо ала, ҽнак ҩымш ала адокумент еиқәдыршәоит. Иахьцалакгьы ауаҩы ҽазнык даарагхоит Аҟәа. Ҳгәаанагарала, ари аҩыза амеханизм аиҿкаара максималтәла дарманшәалоит анаплакаҩы. Изыхәҭоу ахаҿқәа ринформациа ахьҭагало абаза ҳаамҭа иақәшәо ацифрахь аиагаразы аусурақәа мҩаԥысуан ԥшьымз инарзынаԥшуа. Иакәу аелектронтә шәҟәынҵақәа рҭагаларазы напыла аус рыдулан 24 000-ҩык хаҭалатәи аусҭкылаҩцәеи 7000-ҩык аиуристтә хаҿқәеи рырбагақәа. Арҭ апроектқәа рынагӡара азы ҳарҭ иааҳаԥхьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭацәа. Урҭ даара активла аусура рҽаладырхәит. Ԥшьымз рыҩныҵҟа акоманда аашьара аамырԥшӡакәан, аамҭа рцәымӡо ирылшеит ацифрахь аҭагалара. Ақьаад аҟны мацара иарбаз иахьа ацифрахь ииагоуп. Аиустициа аминистрраҿы аинформациа ахьҭагало абаза ацифрахь аиагаразы ҩ-программак нарыгӡахьеит. Урҭ хаҭалатәи аиуристтәи хаҿқәа рышәҟәынҵақәа раԥҵара ирызкын. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп атәылауаҩратәи анотариалтәи актқәа рҭаҩразы иакәу аелектронтә платформа аларҵәара. Уи ахԥатәи программоуп. Ахԥатәи апроект атәылауаҩтә ҭагылазаашьа актқәа рҭыҩреи анотариалтә аусқәеи ирызку ацифратә платформа иахьатәи аамҭазы имазеиуп, ушьҭа ҳахымццакӡакәа ҳалагоит уи аплатформа алаҵәара. Иара аганахьала ҳаналго, иаҳа иарҭбааны ҳалацәажәар иаҳа еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аиустициа аминистрраҿы излазгәарҭаз ала, арҭ ашәҟәынҵақәа ауааԥсыра рхы иадырхәо аҟаҵара хара имгакәа иазгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.